Deh, ndak saba den ka pai deh. Deh, rancak den tunggu atau den japuik Salsa, yo? Atau den japuik Dira? Den japuik Salsa lu. Deh, den ndak saba ka pai deh, ha. Pasti mah beko Keisha manjapuik den deh, den tunggu sanak beko makin gaek lah den beko, ha. Daripado bosan den rancak selfie deh. Ndak saba den pai. Ha, tu nyo. Salsa! Eh, tu nyo. Eh, iyo. Eh, capeklah, pai lah. Eh, capek, capek, capek. Awak japuik si Dira. Oh, iyo, awak japuik Dira. Yo, awak masih kos lah, eh. Capek, capek lah. Deh, ndak saba bana den pai jo anak urang tu lah, den turang aja lah. Selfie wak lu, selfie wak. Eh, tu nyo tu, Dira, capek lah. Pas bana. Eh, iyo, den ka manjapuik kalian lah. Kiro kalian lah tibo lah. Ah, ancak lah langsuang pai lu, pai jo ancak ga. Jalan sanak sakali olahraga. Ah, iyo, nak bagai dah ancak lah. Oke. Deh, Ratu, capek tu. Iyo. Deh, kama Rutek gah. Emang kan itu dah daripado wak. Ah, nonton sepak bola lah. Ayo. Ah, iyo tu, capek, capek lah. Pas bana tu rakek tu. Iyo. Lai. Lai, lai, capek, capek, capek lah. Wih, deh, tu Messi den nah. Itu Messi den. Messi den. Neymar. Pokoknyo. Neymar. Iyo, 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 iyo. Capek lah. Di mana tu? Ancak di situ duduak lah. Ah, cari lah tu, lah tu. Ancak awak cilok ni. Capek, capek lah, wai, capek lah, wai. Kok awak duduak? Tu lah. Capek lah. Tu lah, tapi awak pai ka siko untuak nonton bola, ndak untuak main lato-lato lah. Ah, iyolah. Eh, udah. Wai, wai. Ah, lato-lato. So, itu Messi ka manembak, ah. Messi!